Iroibadi haitana arang ara nungai yaifaba khongloi thinariba ithak ipam kallaba patlaba nushibagi ipagasida lairabagi punsina mallaba hina oiduna panthung yaunaba chatluri ipagasida lairabagi punsigi hina wasa tapna tapna ironungda lupthaba horokli kanwinaba khongloi khanasu leite aduma lukhiba tabane ironung asida adubu lairabagi punsigi hina wasina ironung asida luptrika lairabagi mapo asina ironung asida aroiba mikup oitrika aigi punsigi chiraba matam mikup khara asida chairol amadi lolamge adubu chairol dinate wahangne miyai bai khoina taibangda ihan hana khongdarakpa matam karisu loinarakide asigum miyai bai khogi aroiba mikup adudasu karisu loinadana karisu pudana hankigani pokpagi pungpham sibagi pungphamsu mikup ama fawba chenade haine mikup ama fawba chenadaba pokpa siba karisu pudana lakiba karisu loinadana hankidauba punsi asida karigi thamliba laira ina khunbagi khetnaba karigi thamliba nuksibada khetnaba achau macha laira ina khunba nungai yaifaba khongloi